Nyob zoo na, no yog mus yuav tshis los na, pub tshis na. Hauv tsheb no muaj li 30 tawm tus tshis nyob no na. Ntim hauv tsheb ces tsis paub yuav ua li cas tau li ces txiav nroj ntau rau saum no rau nws noj li qhov nej pom no xwb na. Leej twg xav yuav tshis no hu rau kuv tau na. Xav yuav ntxov yuav lig los tau na, kuv yuav tshis muag tas li na. Thiab leej twg muaj tshis muag no hu rau kuv tau ib yam nkaus thiab na. Lub neej yuav tshis no khwv tiag tiag lawm. Qhov no yog wb yuav sab Ua Dum Xais los na. Tshis coob tshaj plaws na. Yog yuav muab tso ces zov tsis laib na, ntawm kev xwb yom, ces muab nplooj, txiav nplooj hmab nplooj ntoo pov li no rau nws noj. Tshaib plab tiag tiag li na, cov tshis no thauj tau ob hnub no tsis tau noj zaub li. Txiav nplooj hmab nplooj ntoo pov li no xwb ces noj heev tiag tiag na. Tus loj tus me los muaj, tus dub tus daj, tus dawb los muaj na. Qhov no na, tsoom saib sawv daws na, luam tshis xwb los nyuaj tshaj plaws li na. Lawv muab 12 lo tuaj theej peb cov tshis li qhov nej pom no na. Zoo li qhov nej pom no na. Tshis yuav nce tsheb 12 pom na. Kav liam. Tsis lov yooj yim. Tuav nyiaj, tuav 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 tuav. Nyuaj mus no na, muab theej rau no na. Tus no kub los na, nws muab txiav na.